Баяк так. Опана матыгамызды алып аламыз. И киімдерін киіп алайын мен да. Керек болып қалар, короче. Жұмыс істеп қайтайын деген сияқты ғой. Опана огородтың бәрі өсіп қалыпты как раз. Слай. Бәрін алып тастау керек. Все, енді мына жерге пшеница егеміз. Отырғызып тастаймыз бәрін. Тиісті сосын енді қазір картофельге да келдік. Міне. Ой, мына жерге картофель кеткенбіз ғой да. Морковь бәрін шығарып қояйыншы, әйтсе көрмей кетіп жатырмын қайта ше. Тік. Все, болдық. Мына жерге де картофель кеткенбіз. Мынаны кім бұзып кеткен е? Осы шетелдердің балалары деген менің огородымда ойнап жүр еді ма? Солар емес пе екен бұзып кетіп жүрген? Күнде ойнайды, терезеден қарап балам күнде ойнайды. Окей. Так, қазір тиісті бәрін жасап қояйық. Енді мына жерге морковь екеміз соңғы қатар. Уф, е-мое. Все, достар, мен енді өз жұмысым өзіме қатты ұнайды. Бірақ сонда да енді бірақ шаршайсың енді кішкентай болса да. Мына енді бәрібір де мынаның бәрін бүйтіп салып кете салайық. Все так, бүгінге не планет менде, е-мое. Я есіме түсті, айтпақшы, сіздер мені көріп тұрғандарыңыз мына үй енді кішкентай үй деген сияқты ғой. Көп заттар сыймайды, сондықтан қазір мен енді мына жерге өзімнің жаңа үйімді соғуым керек. Е еще достар, жай ғана үй емес, қазір айтамын. Міне, көріп тұрған шығарсыздар, міне дәл өзімнің скинімнен соғуым керек. Е әдемі құлтып жоқ, енді осыған енді қазір жерді бастап кетейік. Так, қазір мына үстімдегі киімімді киіп алайық. И want things. Эй. Так, want. Все, болды, топорды алып аламыз да. И осылай. И мына жерінен set 0 дейміз. Уф, е-мое. Тема ғой, тема дей ма. Так, енді ана аяққа қарай барып көлейік. Достар, енді сіздерге енді видео ұнаватса енді барынша лайк басып енді арнаға жазылып отырайық. Арнаға жазылуды ұмытпайық. Керемет видеолар шығарамын деген ойдамын. Я так, қазір окей. Так, енді қазір сырын бастайтын шығармын да уже жасауды. Так, кәдімгідей шықтығасып жатырмын мен. Неше рет айттым уже так деп. И енді достар, енді ол үйді салу енді ұзақ болуы мүмкін. Сондықтан қазір өз скинімді салып тастайын тез. Сосын ішінен де декорацияны жасайтын боламыз. Так, достар, міне бәрін салып болған болатын. Я енді қалай оценка беріп кеттіңіздер? Міне осындай қылтып салдым. Енді қатты әдемі болмаса да әйтеуір тырыстым. Қанша, жарты сағаттай, бір сағаттай ма уақытым кетті осыған кәдімгідей. Так, қазір енді біз артына енді есік салатын боламыз. Енді так, қазір мына жақтарда бір есіктер болатын еді ғой. Что-то көрінбейді ғой. Или өзім көрмей жатырмын ба, е-мое, қақа кетіп қалды. Так, бір есіктер болатын еді ғой. Мына жақта алмайды. Так, аяқ осы ғой. Так, осы есікті ала салайық енді. Шамалы ақ болғасын қойып атында, а то былай қоймаймын мен никак қой. И мына қандай дур төрт дейді. Енді мынан енді екінші жағы айта бұның енді екінші жағын ақындағанбыз өзіміз таба алмайды. Е-мое, біртүрлі екен ана есік. Чте өзіміздің кәдімгі майнкрафттың есігін қоя берейікші. Тасташы мынандай есікті бір әдемілеп керек емес мындай. Так, осылай бір өзіміздің майнкрафтын қоямыз. И кіршейші еге. Ой, так, қазір үйге кіретін боламыз или кірмейміз ба? Все, болды, кірдік. И енді достар, енді осылай іштерін бұзайық бәрін. Иә, енді іші енді тар болғанмен енді болады, короче, болады. Қалай істеп тастадым мен. Ей, е-мое, қайтып блоктарды алып алайық мына березовый мен керамика.
Так, березовый мимен, тағы да бір. Не, головой жетім, дейді, все болды. И осылай қояткенбіз. И осылай ма? Все, так, осылай екен. Енді, так, осы енді кішкентай бөлмеде тұратқанбыз біз. Окей, бәрі бір әйтеуір. И болса болды деймін. И все болды. Мен аған кірудің өзі қиын екенде кәдім білейм. Так, мынаяқтар осылайынан істеп тастаймыз, тез-тез. Все, астын бәрін тез-тез қасып тастайық. И мынаяқтарды істеуге болмайды енді. Так, мына жерге біз енді біз бүйтеміз. Қаз. Офис қайда міне? Офистан біз мынау симайтты. Все, симайт ондай болса біз... Осындайдың бір кішкентай бар еді ғой. Қай кетіп қалды. Міне. Так, осын аламыз. Все. И енді бұны аламыз да. Бұл жерге біз... Осылай енді компьютер қоламасақ, тайтыр ноутбук қоямыз. Или, ажо жоқ. Компьютер қояйық та. Бір монитор жетеді шығар да маған. Или... Қалай? Асына қойылама не? Дәні. Так. Анеге қойылмай тұр онда? Ой, қойылмай тұрған, окей. Осылайынан қоямыз. И, на жерге компьютерді қоятын боламыз. Все, короче, я. А, монитор деген ба, компьютер деп бұл. И енді біз так, офис мод қайда? Офис мод нес? Мен осы рен жұлыс тупите туатырымды. Осылайынан. И все де. Жақ бой осайық. Енді біз на жерге жататын жеріміз жасауымыз керек. Оған бізге не осындай кроваттарды осылайық бір. Қара кроват қайда? Бір өзіме ұнайтын осы жерде бір кроват бар, осы ғой деймін, ә? Бұны емес. Бір кішкентай ғана ол бар еді ғой. Ал міне осы кроватты қоямыз да, и қасына енді тумбочканы қоятын боламыз. Так, достар, енді видеоны көрсетпей өте лайк басып тіркеліп отырайық арнаға. Иә, енді видеоны мен енді 2 күнде бір сондай шығарып отыратын боламын, иә. Енді де өте ұзақта емес, өте кеште емес деген сияқты ғой. Бәрін мынандай қылта бермей шамалы сары цветтерден де қосып тұрайық. Так, енді мына жерге біз не істейміз? Мына жерге біз кішкентай осындай цветтен ковер жая салайық. Ажо-жо, ковер емес. Достар, жаман жері андай екен да. Кішкентай ғана да іші. Сондықтан шамалы бір түрлі да. Мынадай емес шама, әдемілеу бар ма дағын? Осыны қоя салайық. Так, жататын жер бар, дұрыс. И енді бізге тамақ ішетін жер керек қойды. Холодильник, оларды қайға қоямыз біз. Так, оларды біз қай жерге қоямыз. Давайте оларды біз бетейік. Так, мынаяқтан холодильникті алып алайық та. Енді тамақ ішетін орында керек қой бізге. И, ана, стол қайдады. Все, осы столды аламыз да енді. Так, енді, отыратына керек осыны. Так, мен. Так. Енді, осы жерден бір, любой бір столды аласалай осыны. Нау, енді, қаяққа сыйдырамыз десе. Так, астын қасамыз бір кішкентай. Я, өстіп, и... Болды, я, осылай. Мынаяқтан, так, біз өзімізге осылардың жартысын аламыз. Нанның да, так, ой, нанның да жартысын аламыз да. Холодильникке бәрін осы салып қоятын боламыз. Я, осылай бәрін секіріп жүре береміз. Так, видео түсіретін кезде түсіріп болып, я, түсіріп болғасын бетемді. Да. Мына жерге отырып тамақ жеп, анамын істеп аламын да. Я, осылай ұйықтайтын боламын, я. Так, тарелкаға да тарелкаға қойын, әжірге әдем болып тұрсын. Так,
Осылай болам екенің шамалы. Тағы заттар бар ма, қара жіберейін мен. Енді көзіме керек енді кәз кейімін шешіп сенші. Достар, енді бірақ баяқты мен көп тұрмайым я. Тек анда-санда да келіп бітетін болам. Тек на жерге енді біз лестница істейміз керек. Ой, лестницамыз өстіп сайқы. Ой, есігі ашылып кеткеніз. Анаған ішіне кіру да қиын, шығу да қиын, не өкітті. Шамалы үлкен қылтып істегенде болатын еді. Окей, бірақ науда нормалды да. Ослай, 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 ослай. Енді мұна яғына да жасайқа, ек жақ мен де мінетін қылтып. Сол кезде шамалы енді әдем болады жар, енді ек жақ тең боласын. Үш баспалды қылтайық, штабайда кеттік. Все. Так, мен қалай мінем неқтін сонда. Өстем да. Так, өстіп мініп. Мына жерге тұрамды. Е, өстем. И есікті ашамызды. Смело кіріп кетеміз. Я, достар, енді. Осында енді үй болды-ау деймін да бізде қазір. Ал достар, енді бізде енді осындай видео болды. Енді барынша енді ұнат деген ойдамын сіздерге. Енді өзіме де нормально ұнат. Іскен ма қалай достар, енді ұқсай ма қазір көрсетейін мені. Ұқсай ма, ұқсамай ма, комментке жазып кетіңіздер я міне. Тек осылай тұрай қалыстан. Все. Мен өзім маған шамалы ұқсайтын сияқты. Достар, енді сендерге осы видеоны сіздер барынша лайк басып кетеміз. Сендермен болғанмен флекси. Ал енді давайте.